Oke, mari kita tengok contoh yang kedua. Contoh yang kedua tu ada di buku kuning muka surat 129. Oke, contoh yang kedua. So, soalannya adalah X tambah 2Y sama dengan 3. Kemudian persamaan keduanya 3X tambah 4Y sama dengan 11. Oke, ini adalah persamaan pertama. Ini adalah persamaan kedua. Oke, jadi untuk kaedah penghapusan ni, kita kena hapuskan satu variable untuk dapatkan satu variable. Macam kalau kita hapuskan X, kita akan dapat Y. Kalau kita mau hapuskan Y, nanti end up kita akan dapat X. Oke? Jadi, kalau macam begini, yang soalan contoh pertama tadi, kita pilih Y. Sebab Y tolak dengan Y, dia akan dapat kosong. So, maka Y akan terhapus. Kalau untuk soalan ini, kalau kita mau hapuskan Y, tidak boleh. Sebab 4Y tolak dengan 2Y, dia still ada 2Y. Bukan kosong. Jadi, Y itu belum terhapus. Kemudian, kalau kita mau hapuskan X, 3X tolak X, still ada 2X. Belum terhapus lagi. Oke? Jadi, macam mana kita mau menjawab soalan ini? Adalah kita kena darab. Oke? Untuk soalan ni, cikgu pilih kita hapuskan Y. Okey, cikgu pilih kita hapuskan Y. Untuk hapuskan Y, kita kena darab 2. Persamaan pertama, darab dengan 2. Jadi, ini adalah persamaan kita, persamaan pertama kita. Bila didarabkan dengan 2, dia akan jadi 2X tambah 4Y. Maka terjadi, kemudian 2 darab dengan 3 sama dengan 6. Maka terjadilah persamaan ketiga. Jadi sekarang kita sudah ada 3 persamaan. So, persamaan 1 dengan 2 tidak boleh dihapus. Sebab still Y itu ada nilai, bukan kosong. Tapi, bila kita tengok persamaan 2 dengan persamaan 3, tengok Y-nya. 4Y, sini pun 4Y. 4Y tolak 4Y akan jadi kosong. Maka Y akan terhapus. So, 2, persamaan 2 kita tolak dengan persamaan 3. Persamaan 2 adalah 3X tambah 4Y sama dengan 11. Persamaan ketiga adalah 2X tambah 4Y sama dengan 6. Tolak. Maka, bila kita tolak, 4Y tolak dengan 4Y, dia akan dapat kosong. Dia akan dapat kosong. Kemudian 3X tolak 2X, kita akan dapat X. Sama dengan 11 tolak 6, kita akan dapat 5. Maka X kita adalah 5. Kemudian gantikan X sama dengan 5 ke persamaan, boleh pilih antara mana-mana saja antara 3 persamaan ini. Sama ada persamaan 1, persamaan 2, atau persamaan 3. Pun boleh. Oke, jadi untuk ni kita akan gantikan ke persamaan 1. Sebab nampak lebih mudah dia punya persamaan. Ganti pergi persamaan 1. Oke, persamaan 1 kita adalah X tambah 2Y sama dengan 3. X yang kita dapat tadi adalah 5. Tambah 2Y sama dengan 3. 2Y sama dengan 3 tolak 5. 5 pindah pergi sebelah, ganti simbol. Dari positif ganti pergi negatif.
Kemudian 2y sama dengan 3 tolak 5, negatif 2. Y sama dengan negatif 2 per 2. Dia akan dapat jadi negatif 1. Jadi y sama dengan negatif 1. Maka titik persilangannya adalah 5, negatif 1. Oke, ini adalah contoh yang kedua.